Siwmai drymwrs, gobeithio bod pawb yn iawn, pawb yn aros yn iach ac yn aros yn brysur. Ni'n meddwl sy'n ni'n gwneud fideo bach i chi. Dyma'r 5 fideo yn y gyfres Stay Home and Keep Drumming. Chi siŵr fod wedi gweld y lleill gobeithio ar YouTube. Dwi wedi bod yn anfon dolenni wrth bod fi'n neud nhw. Mae'r lleill i gyd wedi bod dim ond yn Saesneg, ymddiheuriadau am hynny. Mae'r un yma, o'n i'n meddwl sy'n ni'n gwneud yn fersiwn Cymraeg hefyd, achos does dim mynd i fod lot o ddrymo yn hwn. Mae'n mynd i fod rhan fwyaf fi yn Japan, fi yn siarad. Sori am hynny hefyd. Y reswm am hynny yw, dwi'n meddwl eich cyflwyno chi i gywaith bach dwi wedi rhoi at ei gilydd ar eich cyfer chi. Tunes i'w chwarae ar y drums, caneuon, casgliad o ganeuon, playlist, 90 o ganeuon. Dechreuais i wneud hwn achos mae cwbl o bobl wedi bod yn gofyn, be dylwn ni chwarae adre, pa tunes dylwn ni roi mlaen i chwarae drums gyda nhw. Achos yn aml yn y studio, nes ni'n dysgu rhywbeth, neu'n gweithio ar rhywbeth, a wedyn ni'n wpa tunes mlaen a ni'n chwarae fe gyda music. So, cwbl o bobl wedi bod yn gofyn, pa music dylwn ni chwarae adre. Dechreuais i wneud bach o rhestr. A'r bwriad gwreiddiol oedd bod fi'n wneud rhestr o ganeuon bysen hawdd i chwarae. So, rhywbeth gallwch chi chwarae gyda beat syml, a bod e'n swnio'n wych. So na be nes i, ond wrth bod fi'n casglu'r tunes yna, nes i ffindo bod thema yn ymddangos. Sef bod pob un o'r tunes yma, maen nhw'n swnio'n gred gyda groove syml, ond hefyd, os ych chi am wneud rhywbeth mwy cyffroes, neu mwy cymleth, neu mwy heriol, mae yna loads o gynnwys am pob un o'r caneuon yma i chi feddwl amdano hefyd. So, o'n i'n meddwl sy'n ni'n wneud fideo cyflym, jyst i sôn drwy cwbl o'r syniadau dwi wedi rhoi ar y daflen yma, sef syniadau o falle sut llwch chi ddefnyddio y rhestr yma o tunes. Mae rhestr ysgrifenedig, fel wedych chi fan'na, mae'r dudalen yma o syniadau, mae'r fideo yma i fynd drwy cwbl o syniadau, a hefyd mae yna playlist ar Spotify gyda'r holl ganeuon yma yn yr un drefn ar rhestr, fel bod chi'n gallu opo nhw mlaen a symud drwyddyn nhw'n hawdd, chwarae nhw, gwrando arnyn nhw, stick nhw mlaen yn y gegin, ta beth sy'n fwy o cyfleus. Felly, y lle i ddechrau fi'n credu yw'r bybl bach yma fan hyn. Dwi wedi rhoi fan hyn, dechrau'n syml. Mae'r caneuon yma, mae pob un fel sy'n jyst nawr yn gallu gweithio gyda groove syml. Felly, os ysdech chi groove mewn quarter notes, hang on. Mae'n speaker mlaen yn does. So os ydych chi groove mewn quarter notes, kicks ne, os chi'n gallu chwarae hwnna. Os chi'n gallu chwarae groove mewn 8 notes, ac os chi'n gallu chwarae groove mewn 16 notes. Chi'n gallu chwarae'r holl ganeuon yma. Job done. Mae'n really mor syml â ni. Falle os awn ni nôl at y quarter notes, mae cwbl o ffyrdd gwahanol bydd yna dyma yn handi. Os ych chi'n rhoi unrhyw nodau rhwng y quarter notes, bydd rai o'r caneuon yma bydd yn help os chi'n gwneud nodau straight, sef fel ar yr and. Ond mae rai o'r caneuon yma, mae swing arnyn nhw, neu swing iddyn nhw, so os chi'n rhoi nodau rhwng y quarter notes, byddwch chi moyn iddyn nhw'n swnio mwy fel. A na fe, really, na gyd sy'n chi wedi gallu wneud, dim hyd yn oed hynny, really, i chwarae'r holl tunes yma. Grooves syml, mewn quarter notes, 8th notes, 16th notes, grooves straight a cwbl o grooves swing. Felly, os ych chi just am stick o'r tunes mewn lan a chwarae groove syml, go for it. Ewch amdani, bydd e'n swnio'n ffab. Mae ystod gwahanol iawn o tunes fan hyn. Mae'n rhan fwyaf yn eitha mainstream. Mae dyn ni pop, rock, soul, hip-hop, funk, drum and bass, casgliad o arddelliau gwahanol. A hefyd casgliad o gyfnodau gwahanol. So falle byddwch chi'n ffindo bod well da chi rai tunes na gilydd, bod rai tunes chi'n like, ddim yn bothered. Hyd yn oed bod rai tunes chi'n like, mae gas gen i'r tune yna, neu mae gas gen i'r band yna. A mae hwnna'n ddigon teg. Mae hwnna'n gyd yn rhan o'r broses yw bod chi'n meddwl am be chi'n mwynhau chwarae, be chi'n mwynhau gwrando arno. Pyn ar un tunes chi'n mwynhau chwarae a gwrando arno nhw.
Mae hwnna'n rhan o ffeindio'ch chwaith eich hun, a hefyd os oes tunes fan hyn chi heb glywed o'r blaen, mae hwnna'n gyfle yn esgus da i chi glywed bach o gerddoriaeth wahanol i arfer, a falle os chi'n mwynhau rai o reina i fynd dilyn y trywydd gwrando ar yr album darganfod artistiaid newydd. Mae hwnna gyd yn rhan o'r thing, so nid just chware yw bwriad y cywaith bach yma, ond just ehangu'ch chwaith mewn music, ehangu'ch y mathau gwahanol o music chi'n gwrando arnyn nhw. So, beth arall, os chi wedi dechrau'n syml, ti offer tangent fan yndo, os chi wedi dechrau'n syml a chi moyn ehangu rhyw ffordd, chi moyn anturio heibio'r grooves syml a dechrau gwneud pethau gwahanol, mae pentwr o lefydd lle fynd. Chi'n gyfardd ar drill yma, lle ni amrywio y grooves drwy newid patrymau, bass drum, snare drum, hi-hats, lle ni addurno grooves gyda crashes, hi-hats agored, lle roi fills mewn, lle ni feddwl am lleisio gwahanol ar y drum kit, like rannau gwahanol o'r drum kit, beth sy'n digwydd os yw'n lle wneud hwn fan hyn, ydw i'n gallu wneud draw fan hyn, neu draw fel yna. Ydw, nagw, ydych, mae wedi trio, mae unrhyw beth wedi trio. Meddwl am trefniadau y tunes falle o ran ble mae'r drums yn dod mewn, ble mae'r drums yn dod mas, os pwyntiau ble dy'r drums ddim yn chwarae o gwbl. Os pwyntiau ble mae pawb yn stopo, chi gyd yn stopo gyda'ch gilydd am eiliad fach, neu os pwyntiau ble mae pawb all yn dal i chwarae a mae'r drums a'r bass yn stopo. Meddwl am trefniadau darnau. So, no beth, mae lot o beth allwch chi fel amdanyn nhw. Dynamics hefyd. Mae rai o'r caneuon yma, mae nhw ar y quiet loud format, ble mae'r pennill yn dawel, a wedyn mae'r sŵn yn cico mewn am y gitgan, a mae'r guitars a'r distortion a'r drums a popeth yn cranco lan am y gitgan. Falle bod nhw'n cico mewn yn sydyn, falle bod yna crescendo mewn i'r gitgan, ond chi'n chwarae gyda lefelau gwahanol o sain, ond hefyd o intensity wrth bod chi'n chwarae. So, beth arall, reit, hwnna'r syniad, really, dechreuwch yn syml, a wedyn adiwch be bynnag chi moyn. Mae cwbl o syniadau dylen ni sôn amdanyn nhw. Nes i roi hint bach ar hwn gyda'n barod. Drefn amser mae'n gweud fan hyn. Ni'n rhoi'r caneuon yma yn ei trefn. So wrth bod fi'n ei trefn, ni'n dweud, tyma faint o'r caneuon yma sy'n dod o pryd. So mae dyn ni 60au, 70au, 80au, 90au, 2010s, bach o music newydd. Gyda diwedd fan hyn hefyd, bach o jazz, ond mae gyflwyno chi reina wedyn. Felly mae werth meddwl am siwr mae'r tunes yma'n swnio. Siwr oedd music yn swnio yn y 60au. Mae hwnna nawr, 60 mlynedd yn ôl, sydd yn bonkers. Mae lot i newid yn y cyfnod yna. Os chi'n gwrando ar y playlist yma mewn trefn, byddwch chi'n clywed yr arddull yn newid wrth bod ni'n mynd trwy'r degawdau. Os chi'n rhoi ar shuffle, llwch chi gwrando ar ddechrau can, a trio dyfalu o bryd mae'n dod. Ydy o 1993 neu 1978. A cyfarwyddo fel yna gyda sain gwahanol, cyfnodau gwahanol yma mewn music poblogaeth. So ni'n meddwl bod hwnna werth sôn amdano. Hwn yw un o'r pethau mawr ni'n moyn sôn amdano, hwn fan hyn. Yr ystod cywirdeb. Mae'n sôn yn posh yn dydi. Na gyd yw'r ystod cywirdeb yw beth dwi'n galw'n accuracy spectrum hefyd. Mae bosib bod chi clywed fi'n sôn am hyn os chi'n nabod fi am fwy na tua. O'n i'n 7 eiliad. Dwi yn ffindo fe wir yn ddefnyddiol i feddwl am y spectrum yma, ble ar yr un pen y spectrum, os ych chi eisiau chwarae gyda chan ar y drums a chi eisiau chwarae unrhyw beth chi moyn, mae hwnna'n ffain. Os chi'n marfer a chi yn eich stafell a mae'r headphones mlaen a chi'n gallu chwarae unrhyw beth chi moyn ar y drums, does dim rhaid i chi chwarae yr un peth sydd ar y record. Llwch chi chwarae unrhyw beth chi moyn. Os chi'n meddwl bod yn swnio am dda, cool. Sneb yn gallu tro lan a mynd, ti'n methu chwarae hwnna fel yna, wel, chi fod defnyddio'r groove yma. Os chi'n meddwl bod yn swnio am dda a chi'n mwynhau chwarae fe, job done. Pen yma, yr ystod cywirdeb, neu'r accuracy spectrum, os ych chi mynd i orfod chwarae gig ble chi'n sefyll mewn am rhywun, enghraifft, neu os yw Rolling Stones yn ffonio a gweud, chi fod yn dod i chwarae ar y penwythnos,
chi moyn neud yn siŵr, obviously, ddim Rolling Stones, but you know what I mean, Kylie, gwyrwch Kylie ffôn am, neud I ddod i chwarae dy fi ar y penwythnos, please, a neud taith am 2 fis. Mae rhaid chi ddysgu'r ganeuon yna, nodyn am nodyn. Mae rhaid bod nhw'n berffaith, fel bod chi'n gwybod gwmwys beth chi'n neud ar y gig yna. Yn y canol, rhwng y 2 begwn yma, mae lot o ardal llwyd, mae lot o amrywiaeth. So mae'n bosib bod chi moyn chwarae like can, bosib bod un gan chi'n nabod, chi'n dwlu arni, a chi'n moyn nabod I wir yn dda. So falle bod chi'n gallu tynnu un ddarnau, dadansoddi hi, dysgu pob ran, dysgu'r oll ffyrdd, roi nôl at ei gilydd, chwarae'n berffaith, a chi gan y lan fan hyn yr accuracy spectrum. Falle, bod chi ddim really bothered beth sy'n mynd mlaen ar y record, bod chi'n joio chwarae unrhyw beth chi moyn, mae yna un groove chi'n really offi sy'n gweithio yn y kit gan, neu un ffil yn arbennig. Chi'n mynd I ddysgu ffil yna, hwnna'n cool. So chi'n larpun yn yr accuracy spectrum, does dim lle cywir I fod, lle chi'n chwarae tunes yma unrhyw ffordd chi moyn. Os chi'n moyn dysgu nhw'n ofalus, os chi'n mynd dewis cwbl a dysgu nhw'n ofalus, mae hwnna'n ffain. Os chi'n moyn just dwbo'r tunes man a cael jam anffurfiol, mae hwnna'n ffain hefyd. Dwi'n gwybod bod fi wedi mynd mlaen am y pwynt yna am o leia 3/4 awr, ond o'n i'n teimlo bod e'n bwysig. Bech a teimlo bod chi eistedd lawr a dysgu'r holl ganeuon yma. Nid dyma pam nes i'r rhestr. Pwynt arall I chi, gwrando, gofalgar, mae hwnna'n swnio fancy hefyd, ynddo fe? Nice. Syniadau, right, os chi'n eistedd lawr, stick our headphones man a chwarae drums gyda caneuon. Mae lot o'ch brain power, mae lot o'ch pwer prosesu yn cael ei ddefnyddio gan feddwl beth chi'n chwarae, gwrando ar beth chi'n chwarae, mae clustio chi'n mynd I fod yn eitha llawn o beth chi'n chwarae, a chi'n glywed y music, a chi'n ffito beth chi'n chwarae gyda'r music, ond mae lot o'ch canolbwyntiad mynd I fod yn llawn o'r stwff chi'n neud. Os chi'n eistedd gyda'ch clust ffôn ymlaen, a ddim yn chwarae drums, wedyn yn sydyn, mae siawns gyda chi glywed manylion mewn ffyrdd gwahanol I beth bys chi'n glywed os bys chi'n chwarae'r un pryd. So, ddim falle jyst manylion am y drums, rhywbeth am yr alaw, neu'r geiriau, neu pa effeithiau sydd ar y gitar, neu siwt mae'r ran bas a ran yr keyboard yn ffito gyda'i gilydd, neu unrhyw beth am sain, yr offeryniaeth, y gan I hun, y cynhyrchiad, yr ôl stwff yna, chi'n mynd I glywed cymaint yn fwy os ych chi'n gwrando'n ofalus. Dwi'n mynd I up o tune mlaen, right, a trio argyhoeddi chi o'r pwynt yma. Dwi'n mynd I roi Pick Up The Pieces gan Average White Band mlaen. Sorry, mae'n stôl I'n gwegi, mae'n mynd i'n symud. Mae'n fel sy'n long. A mae yna riff, mae yna horn line yn hwn. Dwba-daba, dwba-dwbu, daba-dwba-dwba-dwba-dwba-dwba-dwba. A mae yna peak points yn y llinell yma. Dwba-dada, daba-dwba, daba-dwba-dwba-dwba-dwba-dwba. A mae'r drummer, Steve Ferroni, Average White Band, mae'n pigo mas yr pwyntiau bach yma, a mae'n pwysleisio nhw ar y drums. Falle gyda like nodyn trymach ar y snare, falle gyda bach ar yr hi-hat, falle gyda bach. Grynewch nawr, a bob tro mae'r riff yn dod rownd, mae'n addurno y peak points yna yn wahanol. So dy ddim yr un peth dwywaith. Nawr, os chi jyst neistio fan am mynd, yeah, cool, good tune, joio chwarae hon, mae hwnna'n cool. Ond chi beth mynd I glywed y gwahaniaethau bach subtle yma rhwng bob tro mae'n mynd rownd. So falle bod chi ddim yn sylwi, I don't know, a mae'n byrfyfyrio. So dy ddim wedi cynllunio mlaen llaw ble mae pob un o'r nod yma'n mynd. Mae'n jyst yn chwarae a mae'n pigo mas y pwyntiau yma. Nawr, os chi wedi clywed hwnna, falle tro nesaf chi'n chwarae fe, chi'n mynd I fod like, ti'n bod yn sy'n gallu bwrw rhai'r peak points bach yna. Crynewch ar yna. Fi rai fi siarad nawr gyda man, fel bod YouTube ddim yn mute on fideo. So, dyma nhw. Da-da. Clywed to nawr. Yn dod o'n to. O, tro na. So mae'n dod o'n to, y riff cyfan.
snare drum tonight. Ga-do-do-do-ga-do-go-go. Ffrp, glwch hynna. Stick, ffrp. Right, a tro na, nath i ddim chwarae dyda ar y diwedd, nath i chwarae rôl bach cyn ag ar ôl y dyda. So, mae'n newid bob tro, a y sort na fanylion, chi byth mynd i glywed nhw, os na chi just yn eistedd gwrando. Os yw tunes man tra bod chi'n llwytho'r peren golchi llestri, neu tra bod chi'n neud eich gwaith catre, neu tra bod chi'n gyrru'r dre, chi byth mynd i glywed y lefel yno o fanylder am hwnni. So, mae'n thing sy'n werth wneud, just eistedd, gwrando, gweld beth sy'n digwydd. Dwi'n mynd i chwarae un arall o'r rhain. Dwi'n chwarae One Love, People Get Ready, Bob Marley. Na'r tro yma, ni'n mynd i rando ar y percussion. Mae yna tambourine, mae yna o leia 2 cwbl gwahanol, mae yna crang, tang, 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 neu llai timbales neu ymyl snare drum gyda'r snares off. Mae pentwr o stwff mewn, a mae'r drwmwr hefyd yn defnyddio hats bach agored, cross sticks, rim shots. Mae just cymaint o syniadau gwahanol yn yr drums a'r percussion. A maen nhw gyd yn ffito gyda'i gilydd. Mae ran penodol gyda enghraifft y tambourine. Mae'n neud yr un peth yn gyson drwy'r penillion. Mae rai o'n nhw jyst yn ffills. Bragagang! Neu dwdwg ar y cwbl. A dyn nhw ddim yn ffito mewn i'r patrwm unrhyw le. Ond rhwng nhw gyd, maen nhw gyd yn neud y sort of rwyd yma o fanylion. A mae'r gwead anhygol gan y track. Check it out. Na i stop o'r rwdlan a gadlu chi rando. Na i just ffindo pennill cynta. Feel alright. Let's get together and feel alright. Okay, cwni off, barod. Let them all pass on their dirty remarks. There is one question I'd really love to ask. Is there a place for the hopeless sinners who has hurt all mankind? Just to save us all, believe Mae'n just cymaint o stwff yn mynd mlaen mewn hwnna. Gobeithio ni ddim yn rhoi chi off gyda'r antics fan. Mae'r antics out of time achos wi ddim yn gwybod ble mae popeth yn digwydd fan'na. Wi just, na fi ni ddysgu ar reckon achos mae just mor ddiddorol. Mae just cymaint o stwff yn mynd mlaen. Nes i ddim sylwi yno fe nes bod fi'n rhoi'r rhestr yma gyda'i gilydd byddornod ac yn gwrando drwy'r tunes yma gyda'r headphones yma. Felly, da chi, na'r ag yn yma, steddwch a gwrandwch. Dim rai chi wastad fod yn chware mwyn dysgu. Beth arall? Right, cwbl o bethau bach lawr gweled y dudalen yma. Dwi wedi gweud fan hyn, mae'n bubble bach lawr fan hyn sy'n gweud edrachwch. Os ych chi'n chwarae'r playlist yma ar Spotify, mae'r album covers yn dangos. A mae'r album covers yma, mae rai o'n nhw'n anagol, maen nhw'n ffantastig. A wrth fi'n sgrolo drwy'r rest yma byddonod cymaint o gelfyddyd anhygol yn y cloriau. Y reswm am hynny, os yw, mae'n rhan o'r package. Os ych chi'n artist a chi wedi recordio album, chi wedi sgwennu caneuon, chi wedi trefnu caneuon, chi wedi recordio nhw, chi wedi gwneud y mixing, chi wedi gwneud yr editing, chi wedi mynd i'r holl drafferth o roi'r casgliad yma at ei gilydd. A pan mae pobl yn gwneud album, maen nhw'n cymryd cymaint o ofal a cymaint o sylw a cymaint o amser a chwys a dagrau a cariad yn mynd mewn i'r cywaith yma. A'r peth cyntaf chi'n gwybod am y cywaith yma, yr offrwm creadigol yma, yw y llun ar y ffrant. Na'r peth cyntaf chi'n gweld cyn bod chi'n o'r clywed os nag chi wedi clywed rhai'r caneuon ar y radio neu rhywbeth. Peth cyntaf chi'n gweld chi yn y siop neu chi'n ar-lein a chi'n mae'n edrych yn cool. So bydd yr artistiaid yma di meddwl yn galed am beth maen nhw moyn roi ar y clawr. A canlyniad ni am hynny yw bod mae rai o'r clori yma'n iconic, maen nhw'n enwog, just fel gwaith celf ar ei liwt i hun, heb bod chi'n hyd yn oed ystyried y gerddoriaeth. Wrth gwrs, os oes rhaid tracks mae chi'n mwynhau, tracks unigol, a chi'n mynd off i rando ar yr album, wedyn
falle ffindwch chi bod rhyw arwyddocad i chi yn y clawr hefyd, unwaith chi wedi dod i nabod y music ar yr album, a bod y clawr yn meddwl rhywbeth i chi hefyd. So mae werth edrych ar reina. Syniad bach fan hyn, bobl arall fan hyn, yn awgrymu bod chi'n canu. Nawr, dyw hwn ddim yn rhywbeth wy'n ddigon men i wneud i chi wneud yn y studio, ond mae canu, tra bod chi'n chwarae drums, yn winner. Mae'n stack o hwyl. Mae rhywbeth wedi'r profiad o ganu a chwarae drums rhywun pryd. Mae'n gymaint o release egni. Mae'n jyst yn ffantastig. Ond hefyd, chi'n ddefnyddiol pan chi'n lli canu. Os chi'n lli canu, chi'n lli dechrau'ch band eich hun. Dim rhaid chi drio ffindo canwr. Os chi'n lli canu, llwch chi'n gwneud backing vocals ar gigs, a mae mwy o bobl mynd i gynnig gigs i chi. So mae gynnwch chi, a hefyd os chi'n canu, mae hwnna'n un pwysig. Os chi'n canu, wedyn pan mae rhywun arall yn canu, mae dych chi ymwybyddiaeth well o'i perspektif nhw. Chi'n gwybod mwy siwr mae'n teimlo iddyn nhw fod yn canu. A mae hwnna'n meddwl bod chi'n gallu gwneud penderfyniadau gwell o beth i wneud ar y drums. Os chi'n mynd i roi ffil arbennig mewn un lle, chi'n actually na i ddim, achos os bys ni'n canu, so hwnna'n mynd ar y nerves i. Wedyn, chi'n gallu kind of penderfynu yn well be chi'n mynd chwarae ar y drums. Beth arall? Right, mae hwnna'n un da. Nes i angofio sôn hyn hyn. Yr adran jazz. Waw! Blwch bach glas mewn fan hyn yn sôn am y rhestr yma fan hyn. Be sydd yn ei fan hyn yw casglu bach o ganeuon jazz. Nes i ddim roi nhw mewn gyda'r lleill, am ryw reswm nes i benderfynu cadw nhw ar wahân. Falle achos bydd rai o'n chi wedi chwarae rhywfaint o jazz, ond bydd rai o'n chi heb chwarae unrhyw jazz o gwbl. So ni ddim moyn bod chi'n bumpo mewn i tunes mae'r ganol y rhestr ac yn digal o'n i ac yn mynd, no, dwi'n gwybod sy'n chwarae, no, I don't know, how to go? Croeso chi drio reina, os chi'n ffansi. Nawr mae rai o'n nhw'n kind of swingy jazz, like jazz fel bys chi'n meddwl am jazz ting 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 ting. Mae rai o'n nhw'n groove tunes, so actually llwch chi chwarae'r un gyda rain, a gallwch chi gyda rai o'r tunes pop a roxy ar y restr, a falle just cyfarwyddo a clywed y stwff gwahanol sy'n mynd mlaen rownd i chi wrth bod chi'n chwarae'r stwff yma. So dyn nhw ddim yn rhan o'r restr, mae'r dyddiadau, maen nhw yn trefnu dyddiad i hun, ond dyn nhw ddim wedi cymysgu mewn gyda'r restr traciau. Mae'n bosib, dyna'r cwbl. Dyna'r nodiadau dwi wedi sgwennu, dyna'r syniadau oedd gyda fi, o'n i'n gobeithio bysach chi yn mwynhau gyda'r toreth yma o ganeuon. So, argraffwch nhw, sticwch nhw ar ddarn o bapur, yn edrych na, achos byddwn nhw'n edrych ar eich ffôn os wedi anfon nhw fel PDF, ond mae rhywbeth gwahanol beth i scroll ar lawr i'r print bach teeny ar y ffôn. Os oes ydych chi pentwr o bapur ar bwys y kit a playlist, a chi just dechrau potio'n round yn kind of wylo am y caneuon chi'n hoffi, cymaru caneuon, chwarae caneuon, croesi roi off o'r restr chi ddim yn hoffi, roi cylchrwn roi chi yn, all that kind of stuff. Mae just modd gobeithio i chi fwynhau pentwr y gerddoriaeth, peth yn gyfarwydd, peth ddim, gyda llaw un pwynt bach ola, nid y 90 hoff gan i yw rein. Chances are, nid eich 90 hoff gan chi bydden nhw chwaith. Dyweisiau nhw achos bod nhw yn rhaid da i chwarae drums gyda nhw. So, gobeithio byddwch chi'n mwynhau, gobeithio bod chi gyd yn aros yn iach, a gobeithio hefyd, rhywbwynt yn y dyfodol, pwy a yw'r pryd, falle bydd modd i ni fod nôl yn y studio. Bydd y restr yma'n cico rownd y lle, byddai'n sticko'r tunes yma ymlaen, a gawn ni weld os ydych chi mwynhau chwarae gyda nhw, a falle os oes rai yn arbennig chi mwynhau chwarae, llwch chi ddod nôl at deu wedyn a gweud, wi moyn dysgu mwy am hon. So, dyna ni. Diolch yn fawr, os chi wedi cyrraedd diwedd y fideo yma, llongyfarchiadau. Sori bod cymaint o siarad, a mwynhewch a chwarae, na i'ch gweld chi gymryd hir. Hwyl am y tro.